Pamiarsa, rasa kemanusiaan miwah toleransi umat maagama ring Buleleng kakantenang ageng. Salehin ring pamargin pikeling hari besar agama, majanten umat agama tiosan saling ngwantu tur nyarengin ring pamarginnyane inucap. Krama Muslim ring Buleleng mikelingin bulan suci Ramadan, pateh sakadi pikeling hari besar agama tiosan, nenten wantah krama Muslim makudang-kudang baga krama taler meriahang bulan suci Ramadan. Ring Idul Fitri, masyarakat Muslim Singaraja, pamekas daerah Kampung Kajanan, sampun mataki-taki. Alit-alite oneng ngantosang galah nglimbakang THR sakadi anak yatim miwah duafa ring Masjid Nurul Amin, Kampung Kajanan, Singaraja. Silih tunggil tokoh masyarakat Buleleng, Dokter Ketut Putra Sedana, taler sareng ring acara inucap ring Komunitas Sosial Beragama Buleleng, ITP, anggotannyane rauh saking samian agama ring Singaraja. Manut dane, karumaketan miwah toleransi sakadi puniki sampun katah kamargiang daweg saking alit. Napi malih sareng panyatusan anak yatim miwah duafa ring samian masjid ring Buleleng manut dane dahat becik pisan. Di bulan suci ini, bulan yang penuh berkah, semoga berkah untuk kita semua. Berkah yang luar biasa bisa kita dapatkan dari kegiatan seperti ini. Pesan khusus dari kegiatan. Siapa? Wais. Oke. Wais kelas berapa? Seneng nggak terima ini dari Dokter Caput? Senang. Uangnya nanti buat apa? Oh, dikasih mama, nggak ditabung. Nggak, makasih ya. Uangnya. Buat ke Mekah, ya, ditabungin ya. Ya. Amin. Caput dan Ibu Dewi beserta keluarga yang sudah hadir bisa membersamai kami di sini. Oke, mungkin itu yang kami sampaikan, ya tidak bisa. Warga sane mabinayan agama dados siki mikelingin Hari Besar Agama Muslim ring tengahing akehnyane pabinayan budaya ring Kota Singaraja. Para pemuka agama utawi organisasi agama sagilik saguluk tur masikian. Yasri Yuli, Bali TV.